haksolok bainhira haree grupu joven kriativu sira halo prezépiu ho modelu oioin ne'ebé furak iha Palásiu Prezidensiál, nune'e mós iha fatin sira seluk iha Dili laran. Xefe Estadu José Ramos Horta hatoli hirak ne'e ba jornalista sira, kinta-feira, loron 12 fulan Dezembru tinan 2024, iha Hotel Timor, Dili. Prezidente Horta haktuir, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão kontente wainhira haree joven sira komesa halo prezépiu iha fatin-fatin ho kualidade, nune'e mós iha Palásiu Prezidensiál. Palásiu, orsida nia mai, kardeál mai inaugurasaun, primeiru kontente loos. Kontente loos ho kualidade, kriatividade joven sira halo prezépiu. Ne'e la'ós entretenimentu de'it, klaru, ne'e para hadi'a hatudu sira-nia kualidade, sira-nia kriatividade, i hatudu mós Timor-Leste nia katolisizmu, nia relijiosidade. Festa boot liu iha Timor-Leste maka Natál. Tanba ne'e maka ha'u rasik lansa fila fali, hadi'a fila fali programa prezépiu iha Timor. Entaun, kada tinan sei boot liután, mobiliza turistas hosi mundu mai, só para haree de'it prezépiu iha Timor. Ne'e ita sei to'o ona. No hanesan ema kristaun, tantu kristaun katólika no kristaun protestante, fulan Dezembru nu'udar fulan selebra Na'i Jesus nia moris, liuhusi selebrasaun loron boot Natál. Portantu, prezépiu maka símbolu fatin ne'ebé uluk iha tinan 2000 liubá, kosok-oan Jesus moris ba iha rai Belém. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.